dönerek şimdi biz çekeceğiz. Sorun değil. Tabii ki. Şuna vereyim. Bitiyor. Bitti. Angels, helium, the day is over, el día ha terminado, la journée est finie, o dia acabou, der Tag ist vorbei, la giornata è finita, gün bitti günün kaç. Bu dilenci sizden alışveriş yapıyor ve ödemeyi unutuyor. Ona bir şey yapmayın, sadece hatırlatın. Çalışanınızı eğitime gönderin, böylece neye ihtiyacınız olduğunu bilir ve otomatik olarak doldurur.
Fransız patatesi mi? Dönerle birlikte çok lezzetli. Fransız patatesi mi? Dönerle birlikte çok lezzetli. Gözünüzü dört açın. Hırsızı görürseniz ona iyi bir ders verin. Serinletici portakal suyu. Bu sıcaklıkla çok lezzetli. Patates kızartma makineniz yavaş mı? Bunu alın, pişman olmazsınız. Patates kızartma makineniz yavaş mı? Bunu alın, pişman olmazsınız. Olurum. Kaç tane olmuş?